El silbato del árbitro cortó el aire como un cuchillo. Y en ese instante, el mundo se detuvo. Mi corazón latía con la fuerza de un tambor flamenco en una noche de feria granadina. Pero no era el gol lo que me impulsaba, era el odio crudo en los ojos de ellas. Las que me rodeaban como lobas en el albaicín bajo la luna llena. Marica. Vete a tu agujero de invertida. Gritó la capitana desde el centro del campo. Y su voz se clavó en mí más profundo que cualquier falta. Me llamo Blanca. Y llegué a Granada hace solo 3 semanas. Huyendo de un Madrid que me ahogaba con sus secretos y sus miradas acusadoras. Tenía 22 años. Un maletín lleno de sueños rotos y una beca para estudiar filología hispánica en la Universidad de Granada. Pero lo que no esperaba era que el fútbol, mi salvación desde niña, se convirtiera en mi calvario. En el equipo femenino de la facultad, las Alhambra FC. Pensé que encontraría hermanas, no verdugos. Error mío. El primer entrenamiento fue un bautismo de fuego, risas disimuladas cuando me cambié en el vestuario. Comentarios sobre mi manera de caminar demasiado suelta. Y luego, el descubrimiento. Alguien había visto una foto en mi teléfono, yo besando a una chica en una manifestación del orgullo en Madrid, y el veneno se extendió como el rumor de un incesto en un pueblo andaluz. Aquella tarde, bajo el sol abrasador de septiembre que te quema la piel como un beso traicionero, me planté en el campo de la Facultad de Filosofía y Letras. El césped era irregular, como las calles empedradas del Realejo. Y el aire olía a jazmín y a sudor. Me acerqué al grupo de chicas que charlaban alrededor del balón. Mis botas nuevas crujiendo contra la tierra seca. Hola. Soy Blanca. La nueva. Vengo de Madrid. Jugaba en el equipo de mi uni. Sonreí, intentando que mi acento castizo no delatara el nerviosismo que me roía las entrañas. La capitana. Una tal Carmen de 23 años. Con el pelo teñido de rubio platino y una sonrisa que parecía un cuchillo serrado. Me escudriñó de arriba a abajo. Ah. La madrileña. Bienvenida. Pero aquí jugamos en serio. No como en esas plazas de toros donde todo es postureo. El entrenamiento empezó con ejercicios de pase. Yo era rápida, precisa, había crecido pateando balones en los parques de Chamberí. Soñando con ser como las jugadoras de la selección que vi en la Eurocopa. Pero pronto noté las faltas, un codazo disimulado de la defensa. Un pisotón en el tobillo que me hizo tambalear. Ups. Lo siento. No te vi. Exclamó una chica llamada Lola. Con ojos de víbora y una risa que sonaba a burla. Siguió así, pases que no llegaban. Balones que rebotaban en mis piernas como si fueran imanes repelentes. Al final del partido amistoso. Perdimos por un gol. Y Carmen se acercó a mí. Jadeante. Con el uniforme pegado al cuerpo. Eres buena. Pero no encajas. ¿Sabes? Aquí en Granada. Las cosas son tradicionales. No queremos complicaciones. No entendí del todo hasta el día siguiente. En el comedor de la residencia. Alguien había garabateado en mi taquilla, lesbiana de mierda. Vete o te arrepentirás. Mi estómago se revolvió como si hubiera bebido demasiado gazpacho en ayunas. Me temblaban las manos mientras borraba la tinta con un trapo húmedo. Pero el daño estaba hecho. Esa noche. En mi habitación diminuta con vistas a la Sierra Nevada en invierno, aunque ahora era otoño y solo veía sombras. Lloré por primera vez desde que dejé Madrid. ¿Por qué? ¿Por amar a las mujeres en lugar de a los hombres? En mi familia. Mi madre siempre había susurrado, Blanca.
Hija. El amor es como el flamenco, apasionado. Pero hay que bailarlo con cuidado para no romperse el alma. Pero en Granada. Parecía que el baile era una danza mortal. Intenté ignorarlo. Me sumergí en las clases, las lecciones sobre Lorca y su Granada trágica. Las tardes en la biblioteca universitaria oliendo a libros antiguos y a incienso de las procesiones de Semana Santa. Pero el equipo era mi escape. Mi forma de sentirme viva. Seguí yendo a los entrenamientos. Mordiéndome la lengua ante los insultos velados. Mira cómo mira a las tías. ¡Qué asco!, murmuraba Lola a sus amigas. Carmen. La peor. Organizaba bromas una vez. Me escondieron las botas y tuve que jugar descalza, cortándome el pie con una piedra suelta. La sangre brotó. Pero no lloré. No les daría esa satisfacción. Entonces apareció Beatriz. La vi por primera vez en la cafetería de la facultad. Un rincón con mesas de madera astillada y pósters de la Alhambra descoloridos. Ella estaba allí. De 24 años. Estudiando arquitectura. Con el pelo castaño largo cayéndole en ondas sobre los hombros y una cicatriz fina en la mejilla izquierda que le daba un aire de guerrera flamenca. Llevaba una camiseta del Granada CF. Holgada. Y jeans desgastados que abrazaban sus piernas largas y atléticas. Estaba riendo con un grupo de amigos. Su voz ronca como el eco de una guitarra en el Sacromonte. Nuestras miradas se cruzaron cuando pedí un café solo. Y sentí un cosquilleo en el estómago. Como si el viento del levante me hubiera rozado el alma. ¿Eres nueva? Te vi en el campo ayer. Buen regate, dijo ella esa tarde, sentándose a mi lado en una clase de literatura medieval. Su perfume era a lavanda y a tierra húmeda. Como los jardines del Generalife. Hablamos de poetas, yo de Góngora y su barroco laberíntico. Ella de cómo la arquitectura de la Alhambra era un poema de piedra y agua. No le conté nada de los rumores. Pero su presencia era un bálsamo. Pronto. Nos volvimos inseparables. Paseos por el paseo de los tristes al atardecer. Con el Darro murmurando secretos bajo los puentes, tapas en el barrio del Albaicín. Compartiendo patatas bravas y risas que ahuyentaban las sombras. Una noche. Bajo las estrellas que salpican el cielo granadino como granos de mosto en la vendimia. Nos besamos por primera vez. Estábamos en el mirador de San Nicolás. Con la Alhambra iluminada como un sueño nazarí frente a nosotras. Sus labios eran suaves. Urgentes. Con sabor a vino tinto de la Alpujarra. Blanca. Me hace sentir como si el mundo fuera solo este beso. Murmuró ella. Y yo creí que por fin había encontrado mi hogar. Pero el amor en Granada. Como en las coplas de Lorca. Siempre lleva un puñal escondido. Los rumores se intensificaron. Alguien, supongo que Lola, con su lengua viperina, vio nuestro beso desde lejos y lo esparció como pólvora en una pólvora. Al día siguiente. En el entrenamiento. Carmen me esperó con una sonrisa sádica. Así que eres de esas. No durarás aquí. Beatriz es solo una fase tuya. Pero nosotras te haremos la vida imposible. El acoso escaló, mensajes anónimos en mi móvil, invertida. Te vamos a joder pintadas en mi puerta de la residencia con cruces e insultos homófobos, y en el campo. Faltas brutales que me dejaban moretones como mapas de dolor en las piernas. Beatriz lo supo todo una semana después. La encontré esperándome fuera del vestuario. Con los ojos rojos de quien ha llorado en silencio. Blanca. ¿Por qué no me dijiste? Esto es una mierda. La abracé.
sintiendo su cuerpo temblar contra el mío. Y le conté todo, el Madrid que me expulsó de mi propia familia cuando confesé mi orientación. La beca que era mi única salvación. El fútbol que me mantenía en pie. Ella juró protegerme. Pero en su voz había una sombra. Un secreto que no compartía. Yo también he pasado por esto. Dijo vagamente, tocándose la cicatriz en la mejilla. ¿Un ex? ¿Una pelea? Pregunté. Pero ella solo sonrió con tristeza y cambió de tema. El primer conflicto grave llegó en el partido contra el equipo de Derecho. Era un derbi universitario. Con gradas llenas de estudiantes bebiendo cervezas y coreando cánticos andaluces. Yo era la estrella emergente. La madrileña con regates de torero. Decían algunos. Pero Carmen había planeado algo. En el minuto 20. Mientras driblaba hacia la portería. Lola me tacleó por detrás. No una falta limpia. Sino un golpe bajo que me lanzó al suelo. El dolor fue un relámpago en la rodilla. Y oí la risa colectiva antes del silbato. Simula. Marica. Gritó alguien desde el banquillo. Me levanté. Cojeando. Pero marqué el gol de penalti con una rabia que salió disparada como un quejío gitano. Beatriz. En las gradas con sus amigos de arquitectura. Aplaudía como loca. Pero vi su rostro palidecer cuando Carmen se acercó a ella al descanso. Susurraron algo. Y Beatriz apartó la mirada. ¿Qué ocultaba? Esa noche. En su piso compartido en el Zaidín. Le pregunté. Nada. Amor. Solo tonterías. Pero el beso que me dio fue forzado. Y dormí con el corazón en un puño. Oyendo el tráfico de la noche granadina como un lamento lejano. Los días siguientes fueron un torbellino de emociones. Como la fiesta de las Cruces de Mayo en Granada, colores vibrantes por fuera. Pero con un fuego que quema si te acercas demasiado. El acoso no cesaba, ahora involucraba a extraños. En la Plaza Nueva. Un grupo de chicos del equipo masculino de fútbol me escupió al pasar. Gritando fuera. Degenerada. Corrí hasta el río Genil. Jadeando. Y llamé a Beatriz. Ella llegó en su vieja Seat Ibiza. Con el motor rugiendo como un toro en la vega. Sube. Vamos a dar una vuelta. Condujimos hasta la abadía del Sacromonte. Donde las cuevas gitanas guardan secretos centenarios. Allí. Entre olivos retorcidos y el aroma a romero. Le confesé mi miedo más profundo, Bea. ¿Y si tengo que irme? Este amor nuestro. ¿Vale la pena tanto odio? Ella me tomó la mano. Su piel cálida contra la mía fría por el viento de la sierra. Blanca. El amor verdadero es como la Alhambra, hermoso. Pero construido sobre capas de dolor y conquista. No te rindas. Yo te quiero. Y juntas somos invencibles. Sus palabras eran poesía. Pero en sus ojos marrones había una tormenta contenida. Esa noche hicimos el amor por primera vez, no con la urgencia de los cuerpos desesperados. Sino con la ternura de dos almas que se reconocen en la oscuridad. Sus caricias eran mapas de ternura. Trazando senderos en mi espalda como los laberintos del Generalife. Despertamos al amanecer. Con el sol tiñendo de oro las colinas. Y por un momento. Creí en los finales felices de las novelas románticas. Pero la realidad granadina es cruel. Como el calor del verano que te asfixia sin piedad. En la universidad. Los profesores notaron mi distracción. Fallé un examen de sintaxis que me costó una regañina del catedrático. Un viejo lorquista que olía a tabaco y a melancolía.
Señorita Blanca. Granada no perdona la debilidad. Encuentra tu duende. Como decía el poeta. El duende. ¿Dónde estaba el mío? Lo encontré en el balón. En el regate que burla a la defensa como un baile por bulerías. El equipo preparaba el torneo interuniversitario. Y yo era la clave para ganar. Carmen lo sabía. Y su odio se volvió estratégico. Me aisló, me pasaba el balón en los entrenamientos. Me dejaba fuera de las jugadas. Eres un lastre. Invertida. ¿Por qué no te vas con tu noviecita arquitecta? Las otras chicas. Algunas con culpa en los ojos como la portera Ana. Que me traía agua en secreto. Seguían el juego por miedo. Una tarde. Después de un entrenamiento donde me lesioné el hombro por una entrada salvaje de Lola. Exploté. En el vestuario. Con el vapor de las duchas empañando los espejos. La encaré. Basta. Carmen. ¿Qué te he hecho? ¿Te asusto tanto mi amor por Beatriz que tienes que destrozarme? El silencio fue espeso como el aire antes de una tormenta en la costa tropical. Carmen se rió. Pero era una risa hueca. Como el eco en las calles vacías de la judería. Tú no entiendes. Blanca. Aquí. En Andalucía. Las cosas son como son. Mi padre es el entrenador del equipo senior, si se enteran de que tolero a una como tú. Me echan. ¿Y Beatriz? ¡Ay! Beatriz. Se detuvo. Y en ese instante. Vi el secreto en su mirada, algo sobre Beatriz que yo ignoraba. Pero no dijo más. Salí de allí con el corazón hecho trizas. El hombro palpitando. Y busqué refugio en los brazos de Beatriz. Ella me curó con paños fríos y palabras suaves. En su piso con vistas a los tejados rojos del Albaicín. Déjalas. Blanca. Hay otros equipos. O podemos irnos juntas a Málaga. Empezar de cero. Pero su voz temblaba. Y cuando la besé, noté que se apartaba ligeramente. ¿Qué pasa? Bea. Dime la verdad. Ella suspiró. Mirando por la ventana donde las luces de la ciudad parpadeaban como estrellas caídas. Es que Carmen es mi prima. Segunda. Pero familia. Me ha estado presionando para que te deje. Dice que te estoy arruinando la vida. Y hay más, el año pasado. Yo salí con una chica del equipo. Y acabó mal. Muy mal. Me cortaron la cara en una pelea. Y desde entonces me escondo. La cicatriz. Todo encajaba. La abracé fuerte. Sintiendo su vulnerabilidad como un espejo de la mía. Entonces luchamos juntas. No me dejes sola en esto. Juramos lealtad bajo la luna granadina. Pero el destino. Caprichoso como un duende lorquiano. Tenía otros planes. El torneo empezó una semana después. En el estadio universitario. Con banderas ondeando y el público rugiendo como en una corrida en la feria. Nuestro primer partido era contra Bellas Artes. Un equipo débil. Pero Carmen jugó sucio desde el pitido inicial. Me marcaba personal. Susurrándome al oído, tu novia te va a traicionar. Ya verás. Ganamos 3-1. Con 2 goles míos. Pero el agotamiento era físico y emocional. Beatriz me esperaba fuera. Con una rosa roja en la mano, símbolo de pasión andaluza. Y por un momento. El mundo fue perfecto.
Pero la traición llegó como un mazazo en el segundo partido. Contra Medicina. Era el día de lluvia. El cielo de Granada llorando sobre el campo como si supiera lo que vendría. En el minuto 45. Con el marcador 1-1. Recibí un pase largo. Regateé a dos defensoras. El barro salpicando mis piernas como lágrimas negras. Entonces, Lola me derribó de nuevo. Pero esta vez fue Carmen quien se acercó. No para ayudar, sino para escupir. Beatriz me lo ha contado todo. Sabe que eres una carga. Y me pidió que te saque del equipo. Renuncia. O le cuento a tu familia en Madrid lo patética que eres. Mentira. Tenía que serlo. Pero el pánico me invadió como el frío del viento de la sierra. Miré a las gradas, donde Beatriz aplaudía. Ajena. Marqué el gol de la victoria en el descuento. Pero el júbilo era amargo. Esa noche, confronté a Beatriz en su piso. Dime que no es verdad. ¿Le pediste a Carmen que me eche? Lágrimas corrían por su rostro, mezclándose con la lluvia que goteaba del tejado. No. Blanca. Te lo juro por la Virgen de las Angustias. Carmen miente para separarnos. Pero hay algo que no te he dicho. Mi familia es conservadora. De un pueblo en la Alpujarra. Si se enteran de nosotras, me desheredan. Y Carmen amenaza con decírselo. El entendimiento llegó como un rayo, el secreto era el miedo mutuo. La presión familiar que nos ahogaba a ambas. Nos abrazamos, sollozando. Y en esa vulnerabilidad, nuestro amor se profundizó. Lucharemos. Dije. Seré la jugadora imbatible que no esperan. Pero el alto trineo de la traición real estaba por llegar. Y Granada, con su belleza traicionera, sería testigo. Los entrenamientos se volvieron batallas. Yo respondía con goles en los partidillos, demostrando que mi talento era más fuerte que su odio. Lola fallaba pases por celos, Carmen planeaba trampas. Como sabotear mi agua con algo que me dio náuseas en mitad de una sesión. Beatriz empezó a venir a los entrenamientos. Sentada en las gradas con orgullo desafiante. Y eso enfurecía más a las acosadoras. Mira. La traidora y su perra. Gritaban. Pero juntas. Éramos un muro. Una tarde. En la biblioteca. Encontré una nota en mi libro de Lorca, si no te vas. Beatriz paga. Mi sangre se heló. ¿Qué significaba? Corrí a buscarla. Y la encontré en el taller de arquitectura. Modelando un plano de la Alhambra con manos temblorosas. Bea. ¿Estás bien? Ella asintió. Pero su sonrisa era frágil como cristal de Murano. No le dije nada aún, quería protegerla. Pero el conflicto interno me devoraba, renunciar al equipo y salvarnos. ¿O seguir y arriesgarlo todo? La decisión llegó en el penúltimo partido del torneo. Contra el equipo de ciencias. El estadio bullía. Con cánticos de No pasarán, adaptados a nuestro favor por aliados inesperados, un grupo de profesoras feministas que habían oído los rumores y nos apoyaban en silencio. Yo estaba en racha, 3 goles en los últimos juegos. La prensa universitaria llamándome la nueva estrella granadina. Carmen. Desesperada. Recurrió a lo bajo. En el túnel. Antes del partido. Me empujó contra la pared. Su aliento a chicle de fresa y rabia. Escucha. Puta.
Beatriz y yo éramos amantes hace 2 años. Ella me dejó por miedo. Pero ahora me ha confesado que aún siente algo. Déjanos en paz. O te destrozo. El mundo se derrumbó. Beatriz y Carmen. La prima. La verdugo. Las piezas encajaban, la cicatriz. Las miradas. Los secretos. Corrí al campo sin oír el himno. Con el corazón sangrando más que cualquier tackle. Beatriz. En las gradas. Notó mi palidez y bajó corriendo. Blanca. ¿Qué pasa? No pude hablar, solo la miré con ojos de traición. El partido empezó. Y jugué como poseída, regates furiosos. Pases letales. Marqué 2 goles. Pero en el tercero. Cuando celebraba. Vi a Carmen susurrarle algo a Lola. Y ésta sacó su móvil. Grabando un vídeo de nosotras. Besándonos en el mirador. Que alguien había filtrado. El escándalo estalló al final. El vídeo se viralizó en los grupos de WhatsApp de la uni, lesbianas en el equipo. ¡Qué vergüenza! El público abucheó. Y yo. En el centro del campo. Sentí el peso de Granada sobre mí. Beatriz corrió a abrazarme. Pero yo la aparté. Dime la verdad. Carmen, ¿y tú? Sus ojos se llenaron de lágrimas. Fue hace años. Blanca. Un error de juventud. La dejé porque era tóxica. Y ahora usa eso para herirnos. Te amo a ti. Solo a ti. La duda me carcomía como un ácido. Esa noche. Sola en mi habitación. Releí las coplas de Lorca, verde que te quiero verde. Verde como la envidia. Como el campo embarrado. Decidí, la final del torneo sería mi venganza. Ganaría. No por ellas. Sino por nosotras. Por el amor que merecía florecer en esta ciudad de rosas y espinas. La final contra el equipo de economía se acercaba como una procesión de Semana Santa, solemne. Inevitable. Cargada de promesas y de pasos de misterio que ocultaban el dolor debajo de las túnicas. Granada entera parecía contener la respiración, el estadio se llenó hasta la bandera. Con familias enteras en las gradas. El aroma a churros y a cerveza flotando en el aire húmedo de noviembre. Yo había entrenado hasta el agotamiento. Mi cuerpo un mapa de moretones y cicatrices invisibles. Pero mi espíritu ardía con la ferocidad de un fuego artificial en la Nochevieja. Beatriz y yo habíamos pasado noches en vela hablando. Llorando. Reconciliándonos en besos que sabían a sal y a esperanza. Confía en mí. Blanca. Repetía ella. Y yo quería creerle. Aunque la sombra de Carmen se interponía como una torre nazarí en ruinas. El secreto de su pasado con Carmen era un abismo entre nosotras. ¿Por qué no me lo dijiste antes? Le pregunté una noche. Sentadas en el suelo de su piso. Con una botella de manzanilla de Sanlúcar entre las piernas. El vino era dulce. Como las mentiras que a veces endulzan la verdad. Beatriz suspiró. Jugueteando con un mechón de su pelo castaño. Tenía miedo de que me vieras como sucia. Carmen era mi primer amor. Pero fue un torbellino destructivo. Me manipulaba. Me aislaba de mis amigas. Y cuando la dejé, ella juró venganza. Esa cicatriz. Fue en una discusión. No una pelea callejera como te conté. Me arañó con una botella rota. Gritando que era mía para siempre. Desde entonces. Vive para controlarme. Y ahora te usa a ti para herirme.
Sus palabras me rompieron. La abracé, sintiendo su corazón latir contra el mío. Y en ese instante, el perdón fluyó como el agua de los acequias que riegan los huertos de la vega. Somos más fuertes que su veneno, dije. Y sellamos la promesa con un beso profundo. De esos que borran las dudas como la lluvia lava las calles empedradas. Pero el conflicto no terminaba, Carmen intensificó el acoso. Anónimos amenazando con enviar el vídeo a mis padres, que ya me habían repudiado por mi orientación. Llamándome pecado andante en la última llamada. En el entrenamiento previo a la final. Lola me tropezó accidentalmente, torciéndome el tobillo. Cojeé hasta el final. Pero marqué un golazo de falta que silenció sus risas. La universidad bullía de rumores. Profesores progresistas como la de literatura. Una sevillana de ojos vivaces. Me defendió en una asamblea: el amor no tiene género. Y el talento tampoco. Dejad que Blanca juegue. Pero otros. Los tradicionales, viejos catedráticos con cruces al cuello. Murmuraban sobre la decadencia moral. Beatriz organizó un grupo de apoyo, chicas de otras facultades. Aliadas LGTB que pintaron banderas arcoíris en las paredes del campus. Granada diversa. Coreaban. Y por primera vez, sentí que no estaba sola. Sin embargo, la traición mayor acechaba. Un secreto que Beatriz aún guardaba. Uno que cambiaría todo. El día de la final amaneció gris, con nubes bajas sobre la Sierra Nevada como un velo de luto. Me vestí en el vestuario con manos temblorosas, el uniforme rojo y blanco de las Alhambra FC. Mis botas gastadas que habían visto mis primeras lágrimas en Madrid. Carmen entró. Impecable. Con el pelo recogido en una trenza flamenca. Hoy te hundo. Blanca. Beatriz me llamó anoche, está harta de ti. Quiere volver conmigo. Su voz era un susurro venenoso. Y por un segundo dudé. ¿Otra mentira? Salí al campo con el tobillo vendado. El público rugiendo: Blanca. Blanca. Beatriz estaba en la primera fila. Con una bufanda arcoíris. Gritando mi nombre. Nuestras miradas se cruzaron. Y en la suya vi amor puro. No traición. El partido fue una epopeya de sudor y drama. Minuto 5, yo robo el balón en medio campo. Regateo a 3, mis piernas volando como las palomas en la plaza Beiber Rambla. Y centro para Ana, que marca el 1-0. El estadio estalla. Pero Carmen contraataca, un pase largo que casi empata. Yo defiendo como una leona. Interceptando. Pero en el minuto 25. Lola me da una patada en la espinilla. Caigo. El dolor es fuego líquido. Y el árbitro pita falta. Me levanto, ignorando las lágrimas. Y lanzo el tiro libre, el balón curva como un lamento de saeta en la madrugada. Y gol. 2-0. Las gradas cantan mi nombre. Pero oigo los insultos: marica. Marica. Desde un sector conservador. Al descanso. En el túnel. Beatriz me espera con una botella de agua. Estás increíble. Amor. No pares. La beso rápido, desafiando las cámaras. Y vuelvo al campo renovada. La segunda parte es brutal, Economía empata con un penalti dudoso. Y Carmen me marca como una sombra. En el 70. Un contraataque, driblo a la capitana rival. Pero ella me agarra la camiseta, rasgándola en el hombro. El árbitro no pita. Y yo caigo.
el barro cubriéndome como una segunda piel. Me levanto. Furiosa. Y en una jugada maestra, pase de tacón a mí misma. Como Maradona en su mejor día. Marco el 3-2. El público enloquece. Pero el clímax llega en el 85. Un córner a favor nuestro. El balón vuela. Yo salto más alto que nunca. Cabeceo. Pero Carmen me empuja en el aire. Y caemos enredadas. El impacto es duro, mi cabeza golpea el suelo. Visión borrosa. Y oigo su susurro, Beatriz es mía. Renuncia ahora. El árbitro expulsa a Carmen por roja directa. Y el equipo queda en inferioridad. 5 minutos de descuento, el corazón de Granada late en mis venas. Economía presiona. Pero yo robo el balón final. Corro cojeando. Sangrando por la ceja. Y en una finta imposible. Bato a la portera. 4-2. El silbato final suena. Y el estadio es un volcán. Corro a las gradas. Salto la valla. Y Beatriz me envuelve en un abrazo que borra el mundo. Eres imbatible. Mi jugadora. Lágrimas de victoria. Pero la sombra de la traición persiste. Esa noche. En la celebración en un bar del centro con flamenco en vivo y jarras de cerveza. Carmen aparece ebria. Con ojos inyectados en odio. Blanca. Zorra. Beatriz me ama. No a ti. Saca su móvil. Y reproduce un audio, la voz de Beatriz. De hace meses. Diciendo Carmen. Fue un error. No puedo seguir. Pero es viejo. Manipulado. Beatriz palidece. Eso es de cuando te dejé. Blanca. Escúchame. El bar se silencia. Yo siento el pánico subir como bilis. ¿Otro engaño? Salgo corriendo a la noche granadina. La lluvia empezando a caer como lágrimas divinas. Beatriz me sigue. Gritando para. Te lo explico todo. Nos refugiamos en una portalada del Albaicín. Empapadas. Temblando. Carmen me grabó a escondidas. Me chantajea desde entonces. Pero anoche. Anoche le dije que la odio. Que te amo a ti. Llamé a su padre. Al entrenador. Y le conté todo, el acoso. Las amenazas. Mañana te echan del equipo. Pero nosotras ganamos. La revelación me golpea, la traición era de Carmen. No de ella. Beatriz había estado planeando mi salvación en secreto. Arriesgándolo todo. La beso bajo la lluvia. Un beso de redención. Y en ese momento. El duende de Lorca despierta en mí. Pero el alto trineo aún guarda sorpresas, al día siguiente. El escándalo explota en la prensa local. ¿Lesbianas en el fútbol universitario, escándalo o progreso? Mi familia en Madrid llama. No con odio. Sino con una disculpa temblorosa de mi madre, hija. Hemos visto el vídeo. Ven a casa. Y Beatriz. Con una sonrisa. Me muestra un email, beca para un equipo profesional en Barcelona. ¿Para las dos? Sin embargo, la decisión difícil llega, quedarme en Granada. Mi nuevo hogar. ¿Oírnos? El conflicto me desgarra, el amor por esta ciudad de palacios y pobreza. De flamenco y fanatismo. Elijo quedarme. Por Beatriz. Por las aliadas que ahora llenan las gradas. Pero Carmen no se rinde, planea una última jugada sucia.
La mañana después de la final. Granada amaneció envuelta en una niebla espesa. Como el velo de una mantilla en la catedral durante la Cuaresma. Me desperté en los brazos de Beatriz. En su cama deshecha que olía a nosotras, lavanda. Sudor y promesas. El sol filtrándose por las persianas dibujaba rayas de luz en su rostro dormido. Suavizando la cicatriz que ahora era para mí un emblema de supervivencia. No de vergüenza. Buenos días. Campeona. Murmuró ella al abrir los ojos. Y su beso fue el antídoto perfecto contra la resaca emocional de la noche anterior. Pero el teléfono vibró como un presagio, un mensaje del decano de la facultad. Reunión urgente. Sobre el equipo. El corazón me dio un vuelco. Expulsión. Escándalo público. Beatriz me apretó la mano. Vamos juntas. No te dejaré sola. Caminamos por las calles del Albaicín. De la mano. Desafiando las miradas curiosas de los vecinos que barrían sus aceras con escobas de esparto. El aire era fresco. Cargado del aroma a pan recién horneado de las tahonas. Y por un instante. Sentí la ciudad como una madre protectora. No como una madrastra cruel. En la oficina del decano. Un hombre de bigote canoso y ojos bondadosos que recordaba a un cura de pueblo. Nos esperaban, él. La profesora de literatura. Y, sorpresa, el padre de Carmen. El entrenador senior. Un tipo fornido con cara de granito andaluz. Sentaros. Chicas. Dijo el decano. Con acento granadino arrastrado como el genil en estiaje. Hemos visto el vídeo. Leído los testimonios. El acoso es inaceptable. Carmen y Lola están suspendidas indefinidamente, el equipo pasa a tu mando. Blanca. Con apoyo psicológico para todas. El padre de Carmen gruñó. Pero su mirada era de derrota. No de ira. Mi hija. Ha errado grave. Le pedí disculpas anoche. Beatriz soltó un suspiro. Y yo sentí las lágrimas picar. No era victoria total, el daño estaba hecho. Las heridas tardarían en cicatrizar. Pero era justicia. La primera en mucho tiempo. Salimos de allí flotando. Y en la plaza de la Trinidad. Bajo la fuente cantarina. Nos besamos sin pudor. Un grupo de turistas aplaudió. Y una abuela con pañuelo negro sonrió viva el amor. ¿Qué es lo que queda? Pero el conflicto no había terminado, Carmen. En su rabia final. Había filtrado más, fotos mías de Madrid. Con mi ex. Manipuladas para hacerme parecer promiscua. Los mensajes llegaron en avalancha, puta. Degenerada. De cuentas anónimas que olían a venganza. Mi madre llamó de nuevo. Su voz quebrada, blanca. Hija. Tu padre y yo. Queremos entender. Ven en Navidad. Trae a tu amiga. Era un paso. Pequeño. Humano. Pero en familias españolas como la mía, católicas hasta la médula. Era un milagro. Decidí enfrentar el alto trineo yo misma. Localicé a Carmen en un bar del Realejo. Bebiendo sola. Con el pelo deshecho y los ojos hinchados. Entré. Beatriz a mi lado. Y pedí un mosto seco. Tenemos que hablar. Dije. Mi voz firme como el mármol de la capilla real. Ella levantó la vista. Sorprendida. Y por primera vez vi no odio. Sino vacío, el vacío de quien ha perdido su brújula moral. Vete al infierno. Masculló. Pero sin fuerza.
No. Carmen. Escucha. Tu odio no es por mí. Es por ti. Por el miedo a lo diferente. A lo que tu padre te metió en la cabeza. Beatriz te dejó porque eras tóxica. No por mí. Y ahora. Nos has hecho más fuertes. Sus lágrimas cayeron. Silenciosas como la nieve en la Alpujarra. Lo siento. Susurró al fin. Y fue como si un dique se rompiera. Hablamos horas, de su presión familiar para ser la perfecta andaluza. De cómo mi llegada reavivó sus celos enterrados. Beatriz la abrazó, perdonándola con una gracia que me conmovió. Somos familia. Prima. Pero el amor no se fuerza. Carmen prometió terapia. Y aunque el camino sería largo. Ese perdón fue el clímax inesperado, no la victoria en el campo. Sino la humana. La que sana almas rotas. Los días siguientes fueron de reconstrucción. El equipo se reformó sin veneno, Ana como vicecapitana. Nuevas jugadoras aliadas de otras facultades. Entrené con furia renovada. Y Beatriz diseñó un mural para el vestuario, la Alhambra con arcoíris entrelazados en las celosías. La universidad organizó charlas sobre diversidad. Y yo hablé en una. Mi voz temblando al principio, ser lesbiana en Granada es como bailar sevillanas en un campo de minas, hermoso. Pero hay que pisar con cuidado. Pero el amor nos hace invencibles. El auditorio aplaudió. Y en la primera fila. Beatriz lloraba de orgullo. El romance nuestro floreció en lo cotidiano, mañanas en el mercado de San Agustín comprando aceitunas y queso de cabra, tardes estudiando en la biblioteca con cafés calientes, noches en el Sacromonte oyendo cante hondo que resonaba con nuestras pasiones contenidas. No era pasión carnal, eso lo guardábamos para momentos privados. Tiernos y profundos. Sino un amor maduro. Tejido con hilos de confianza reconquistada. Una vez. En el Generalife. Entre cipreses centenarios. Le propuse, casémonos algún día. Cuando España nos deje. Ella rió. Con ojos brillantes, ya estamos casadas. Blanca. En el alma. Pero la decisión más difícil vino en diciembre. Con la nieve cubriendo las torres de la Alhambra como azúcar glacé. Me ofrecieron la beca en Barcelona, un contrato con un club semipro. Visibilidad. Futuro. Para Beatriz. Era su sueño arquitectónico, un puesto en un estudio de Gaudí Inspired Designs. Irnos juntas significaba dejar Granada. La ciudad que nos había herido y sanado. Quedémonos. Dije una noche. Acurrucadas bajo mantas en mi residencia. Aquí hemos ganado batallas. Pero ella sacudió la cabeza. Suave, no. Amor. Granada nos dio alas, ahora hay que volar. Pero volveremos. Como las golondrinas en primavera. El adiós fue agridulce. Como un sorbete de almendra en feria. Empaqué mis cosas en enero. Con el viento de levante azotando las ventanas. El equipo me despidió con una cena en el Parador, paella valenciana, irónicamente, y discursos que me sonrojaron. Eres nuestra jugadora imbatible. Y más, nuestra guerrera. Carmen no vino. Pero envió una carta, perdóname de verdad. Sé feliz. Lágrimas cayeron en el papel. Borrando la tinta. En la estación de tren. Bajo un sol pálido. Beatriz y yo nos abrazamos con el futuro en la maleta. Te amo. Blanca. Brutalmente. Como solo se ama en Andalucía. El tren arrancó. Granada empequeñeciéndose en la ventanilla como un sueño nazarí. Barcelona nos esperaba.
Con sus ramblas y sus secretos. Pero llevábamos Granada en el corazón, sus rosas. Sus espinas. Su duende. Años después. Regresamos para una charla en la uni. Yo. Capitana de un equipo nacional, Beatriz. Arquitecta premiada. El estadio lleno aplaude. Y en el centro del campo. Bajo la lluvia torrencial que recuerda aquella final. Nos besamos. No hay acoso. Solo amor. Y en ese beso. Granada susurra, bienvenidas a casa. El amor. Al fin. Vence al odio. Humanamente. Eternamente.